maligayang tunguhin dambana ng Diyos sa kanyang tahanan. Lahat tayo'y tanggap at pawang minamahal niya. Tayo na't magdiwang, maligayang tunguhin dambana ng Diyos sa kanyang tahanan. Lahat tayo'y tanggap at pawang minamahal niya. Tayo na't magdasal na maghari sa tanan, ang katatagan, kapayapaan sa hirang niyang sambayanan. Tayo na't magdiwang, maligayang tunguhin dambana ng Diyos sa kanyang tahanan. Lahat tayo'y tanggap at pawang minamahal niya. Lahat tayo'y tanggap at pawang minamahal niya. Asin ka na ki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo, ang kaguranglantaan pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako ontaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako ipamibi sa kagurangan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kakurangan, mahera ka. Kakurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kakurangan, mahera ka. Kakurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa nagkakatulungan, sa mga taong marahayan buod. Inoong ikaw, iturong yamin ikaw, sinasamba
nanurong kalangkaw, Yesu Kristo kaibagang Espiritu Santo, sa kamunawayan kan Diyos Ama. Amen, amen. Mamibi kita, O Diyos, kaugaying hilinga ang mga aki ni sa imong pagkamuot. Nauli kay ni ang pagtubos sa mo nagdatong asin ang pagampon sa mo nauutob. Tanganing iwaras sa mga nagtutubod ki Kristo ang tunay na katalingkasan asin ang daing tapos na pamana. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahada kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Sa enot na babasahon, pinapagirumdum kita na magkaigwang kusog nin buot, asin day matakot na hampangon ang satuyang mga kaluyahan, asin mga katibaadan sa satuyang buhay. Hulitaan Diyos, iyoan magtatao sa to nin pagiya, kaligtasan asin kaginhawahan. Mga tugang ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagsabi ang kagurangnan, tarami ang gabos na maluya ang buot. Magmakusog ka mo asin dai matakot. Madatong ang Diyos sa pagligtas sa indo, sa pagpadusa sa mga kaiwal nindo. Dangan makakahiling ang buta, asin makakadangog ang bungog. Ang pilay malukso, dangan masayaw, asin ang mga pula, makurahaw sa kaugmahan. Ang mga burabod ng tubig mabulos, pasiring sa disyerto. Magiging sarong sapa ang mainit na baybay, asin mapapano ang mga burabod na mamarang daga. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Minapahiling siya ning hustisya sa inaapi. Minatao ning kakanon sa nagugutom. Pinapatalingkas ning kagurangnan ang mga bilanggo. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Asin tinatauan ning pagkahiling ang mga buta. Binabangon niya ang mga napadungkal. Namumutan niya ang mga matanos. Ang mga dayuhan sinusurog ning kagurangnan. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Ang mga ilo asinbalo sa iyang tinatabangan. Alagad dirnaraot niya ang mga plano kan mga tampalasan. Ang kagurangnan hade sa gudpaman. Ang sa imong Diyos, O Sion, magahadi sa panahon na daing kasagkuran. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Sa ikaduwang babasahon, sinasadol kita na magsarig sa satuyang kagurangnan. Pinapagirumdum kita na magkaigwanin respeto sa lambang saro, ang pagkamuot nin Diyos dainin pinipili, anuman ang estado kan satuyang pagkabuhay. Himateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni Santiago. Mga tugang ko, bilang paratubod sa satong kagurangnan na si Jesucristo, ang kagurangnanin kamurawayan, di kamo magpalain nin tao. Halimbawa, naglaog sa indong pagtiripon ang sarong mayaman na nakasingsing ning bulawan, saka nakagubing nin magayon, asin ang sarong dukha, nagirisi ang gubing. Kun urog nagalangan nindo, ang tawong magayon ang gubing, dangan sabihan nindo siya, digdi katabi sa pinakamarhay na tukawan. Alagad, ang dukhang tao, sabihan nindo, tindog sa nadyan, utukaw digdi sa pamitisan ko. May pinalain kamo, asin naguhukom kamo, nagikan sa maraot na kaisipan. Maghinanyog kamo,
mga namumutan kong tugang. Pinili nin Diyos ang mga dukha, kaining kinaban, na maging mayaman sa pagtubod, sa kaparamana, kan kahadian, na ipinanuga niya sa mga namumuot sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kaitong panahon, si Jesus nagbalik hali sa rona nin Tiro, nag-agi sa Sidon, pasiring sa dagat nin Galilea, sa tahaw kan Decapolis. Dinaraninda sa iya ang sarong lalaki na bungog asin bilot. Nakimaherak sinda na ibugtak niya ang sa iyang kamot sa lalaki. Isiniblag ang lalaki, irinayo sa katawuhan. Ilinaog ang sa iyang muro sa talinga kan lalaki, asin ang dila dinutan na may kadikit na lutab. Danga nagtingkalag sa langit, huminangos asin nagsabi, Epphata, na ang buot sabihon, mabuksan ka. Ang talinga kan lalaki nabuksan,